Diwakili Ketua Bapilu Partai Demokrat Poso Iskandar Lamuka menyerahkan secara resmi berkas pendaftaran bakal calon Bupati Poso Verna Gladys Mary Inkiriwang kepada Ketua DPC Partai PDI Perjuangan Kabupaten Poso Fandi Songgo Sabtu 4 Mei 2024. Verna Gladys Mary Inkiriwang merupakan Bupati Petahana Kabupaten Poso saat ini. Partai PDI Perjuangan menjadi partai pertama Verna Inkiriwang mendaftar secara sebagai bakal calon bupati. Terkait calon pasangan, Iskandar Lamuka bilang tidak ingin terburu-buru dan akan tetap memperhatikan beberapa hal seperti elektabilitas harus baik, memiliki kapasitas yang baik, dan chemistry yang baik pula untuk berpasangan dengan Verna. Ya, sampai hari ini sudah ada banyak nama yang ada dalam list, dalam pertimbangan, bahkan sudah ada beberapa yang kita survei, namun kita tidak ingin terburu-buru untuk memutuskan siapa yang akan mendampingi ibu dokter, tapi tentu kita akan memilih yang terbaik dalam artian elektabilitasnya tentu baik, kapasitasnya tentu baik, dan chemistry-nya juga harus baik, karena memimpin Kabupaten Poso 5 tahun ke depan membutuhkan kerjasama, kolaborasi, terutama calon kepala daerah dan wakil kepala daerah. Sejumlah nama dari berbagai latar belakang sudah masuk dalam radar survei. Tinggal menunggu waktu yang tepat untuk menentukan dan menetapkan calon wakil yang akan mendampingi Verna Inkiriwang. Selain Verna Inkiriwang, PDI Perjuangan Poso sudah menerima berkas pendaftaran dua nama bakal calon bupati dan wakil bupati, yaitu Edward Tamboto dan Lukis Semen. Partai Demokrat mengantongi 7 kursi melebihi syarat dukungan 6 kursi dalam mengusung pasangan. Tetapi Partai Demokrat berharap tetap ada dukungan dan membuka peluang berkoalisi dari partai lain. Patarudin, Kompas TV, Poso, Sulawesi Tengah.